Narva Transi ja hooaja lõpus päästis Kuressaare ka veel preemiumliigasse püsima. On nüüd Tallinna Kalevi peatreener pärast seda, kui Liivo Leetma ametist vabastati siin vahetult enne koondispausi. Nii et nüüd siis tema alustab oma päästemissiooni Kalevis ja kohe päris innukalt alustab see Kalašnikovsi Kalev siit seda. Ja siin kõik, kes väljakul on ilusti testitud ja negatiivsed testid andnud. Tänase mängupäeva testid kõik siis negatiivsed olid, pole ühtegi aiget tulnud, kui nüüd sinna Anieril suurepärane sööd, sinna Reima suunas ja Reima läheb seal poomud teda atakeerimas, nüüd otsib söötu ka Anieril tagasi, Anier lööb! Ja Anier lööb! Anier lööb! Anier lööb! Ja 1-0 Tallinna Kalev 14. minutil jõutlemas, Hannes Anier viies värav sel hooajal ja vaad sellist Kalevit vaataks hea meelega. Ja ka golfi oskame mängida, super! Tõesti väga hea kontra Kalevi poolt minu sõnade kinnituseks. Jah, nad tahtsid seda nulliseeriat siin lõpetada täna ja väga kauni väravaga nad seda tegid ka. Et juba tahaks kordus näha, kuidas see rünnak seal Flora nurga löök oli, mille Kalev hästi. Siis ka viidi see sinne Jamskile ja nüüd on nurga löök. Hästi kerib see pall ja on see pall seal laati ka, aga ei lähe sisse. Meile ülejäänud hooaeg, kui see nüüd Vlasisinjavski vasakult äärelt uuesti minemas. Tambergi vasta nüüd saab mööda. Nüüd saab ikka mööda, Vlasisinjavski lööb, aga leiab sealt, kõige aitab lappida. Reima, seal löögi koht ka olemas ja Reima virutab, aga selle palli lappa püüab. Esimene vahetus selline, et Rauno Alliku mängu toodi ja Markus Poom välja vahetati, nii et Martin Miller liikus siis paremalt äärelt keskele ja Rauno Alliku, kes on praegu aega palliga, peab siit seda Florat pääsma tulema! Vot see on vahetus! Rauno Alliku saab selle palli juba riputada ja Martin Miller, kes siis äärelt liikus keskele, on kohe vaba ja kohe lööb selle palli peaga võrku. No see on jah tõesti treeneri väga hea töö, et ta nägi ära selle, kus on siis nii-öelda Floral vaja värskust ja tõi Alliku sisse, kes siis... Müüris Šetšukov ja Veliev, vaata mis välja mõeldakse, Kreidaise lööb! Oi! Kreida võis lüüa küll, sest kui nii hästi keerutad, siis oled kõva mees Vladislav, Kreida lööb siit ära ja FC Flora on teisel poole ajal 6 minutiga muutnud 0-1 kaotusseisu, 2-1 eduseisuks. Noh, mis jutud seal on poole ajal olnud siis, et selliselt on nüüd Flora tulnud täiesti teise meeskonnana välja, et kõik tundub, et õnnestub neil, et kui siin Kreida juba poolt palju, et tagant ei leidnud neid käike, siis nüüd nad, ma arvan, hea meelega seal lükkavad, aga Miller. No Miller seal hästi teeb ja nüüd on Ivkits mängust väljas, aga ei lähe see pall sisse. Rohkem seda liikumis, kas või see sama, et Miller siin ka küsib alla, ei ole ainult Kreida. Ja selle abil ka kohe see sööd liikumise, Allik on nüüd kastis ja ei löö ära sappinen. Ei löö ära, sest... Ja Viljev läheb mööda, tuleb sendardus ka ja ei lähe see pall sisse. Reinhard lõnud ja lõnud oo elusaime värava. Ja riputab, ja hästi riputab Alliku ja veel ei lähe see pall sisse nüüd joole pealt toob Tanel Tamberg selle. Reida. Oi, kuidas nüüd Vassiljev lükkab, kannaga ette, Sappinen läheb mööda Valderist, värava tüü, Sappinen läheb ja paneb külje võrku selle palli. Lihtsalt see palli, et on ka nendele eksimusi. Aga jah, see selline kiitus kogemus on nendel siis praegu hetkel parem. Siit on nüüd Sappinen minemas. Ivak leiab sööduga Sappineni ja tõesti jooksuruumi on palju. Jookseb seal praegu Sander Dino Francest ära ka. Sappinen nüüd ja lööb ära! Sappinen hooaja 20. värav! 90. minutil 3-1. Saab sõber Frank Liimakult söödu, jookseb kasti, tõmbab sisse ja on see värav käes. Noh, nagu räägitud sai, Sappinen vahet pole, kuidas see mäng sul kulgeb. Kui mäng lõpuvile kõlab, siis on Sappinenil värav kirjas ja nii ka täna, jah. Siin oli pall, oli Flora kastis ja täpselt see, mida tegelikult Flora vastas näha ei taha, on see, et Flora tuleb kiiret kontrasse ja just siin Sappinen ju poole piirivalt jooks hakkas ja jooksid mänged üle, tegi selle väikse. Palliga tantsu, nüüd Vassiljevilt. Ei tea, kannan sööta, Liivak veel minemas. Hästi läheb Liivak, tuleb sealt veel ja tuleb ka siia lõppu.
Neljas! Ja jälle Rauno Sappinen. Jälle Rauno Sappinen, 21. värav. Oli terve mängu nullil ja viimase kahe minutiga kaks tükki ja 4-1 poole. Noh, see mäng on tehtud ja Joonas Jaanovits, kas see nüüd lasebki selle palli veel mängu panna. Frank Liivak teine väraval sööt üks aja jooksul. Ja... No veel kaks minutit tagasi ei oleks osanud arvata, et see mäng lõpeb 4-1, aga ometi lõppu millegi elab ja Flora siit 4-1 võidu saab. Jätkab selge ja vankumatu tabeli liidrina. 9. võit järjest Premium liigas, Tallinna Kalev on 15 mängu järjest võiduta, kuigi täna saade vaitseva meistrivastu pool tundi eduseisu nautida.